Ogakase Bl00dy had the Galamsey anyha. Namba a Busumu na Babia Mawura, ne Galamsey a Medimania Kohun. Obeying Nania Quadraquasifa in Abesu, Sana Kabima and yes, I am young Kurma or my money. Nana Kurman. Massa, or more very strategic. All right, Abujafo. In Semna videos na mbabe boachre mono. I know a dim papa. I know a dim papa. Enti mesere say obenya abotre na wa hwe video no akosi wiye. Say obenya coke bia fa to hono because this video na me babe boachre mono. Ebusia video na mbabe boachre mono. Mukrano mo yembesemo enti mesere say ube two was na wa share video ni the content no na insem ewo Ghana hapa insem wa hapa ebusia mo mayen konen ko share video no na yembra Ogakase Bl00dy had the Galamsey anyha. Namba a Busumu na Babia Mawura, ne Galamsey a Medimania Kohun. Obeying Nania Quadraquasifa in Abesu, Sana Kabima and yes, I am young Kurma or my money. Nana Kurman. Massa, or more very strategic. Yes, already. Atela 2 years time and then D0rmaahene. You need so about Hokra Sebica Fratcher. You bet my could Jalim Kunja. Asabi, Painin famous one for. I just for said your doctor remember you out of school. The catch of my food and I say, company be a banana. Baby, bit me to good word. Company is a leading a degree because no. The person say, who are volunteer my food and I say, company be a banana. Baby, bit me to good word. Company is a leading a degree because no. The person say the track record that best at be mine in free Cote d'Ivoire. Mo ko fa nkokori de company bi de ba na kina be yan hyewie be tuwie ne be na be kwa. In fact, how na be ba no e na nsem ni munim na mo ba be convince enti no ye de ni nyina be ma mo. Satem no me be hu a o be cancel bia wan hwe yi a ba be se ma japade akonti se kan kra ntwe an be twawo. Me nua bisa question. Say Galamsey no abane nyanjintu asatia eko sese safo no ye be de kwambe na ye do ofaso be ko chi bi de record D0rmaahene kuro de ko si jas ni bi so no ntima mo ni D0rmaahene fi o ka tele so koya akora ntibe njam na me ka sisu bio ya ye ready every na ya ko si ni fe da so na say site bia wo anko bia de chance so one aboabo de chance so no ye be storm ho nyina ye ntutu onkun na so ba ka se bi de hu na ye ya minka obi say ya ba ho abebe spray say cockroaches. Okay. Hey, no croford on to channel they are not asrania ba channel to Ka area be to Galamsey ni DC and MC ya revoke appointment ya nyi wo firi ho no croford on to channel they are not asrania ba channel to Ka area be to Galamsey ni DC and MC ya revoke appointment ya nyi wo firi ho so poppy ba say ya nti nana D0rmaahene ya ma 42 hours only obron champion for you to know. Yeah, mo be so pass ante my national issue say sabi otumfuo mpo to Galamsey no. Now the ball is in your court. Say the otaya. Brabonti ne be ya no say ya boa. Abusuafo me mu nyina mo akwa baba ohene. Ene nananom so a omu sugu omu yam. Emma nana D0rmaahene asoma amanfo a wo mu ne nananom na so. Se omu nka omu no ebeba so adwo. Ene nananom so a omu sugu omu yam. Emma nana D0rmaahene asoma amanfo a wo mu ne nananom na so. Se omu nka omu no ntum na on pese ebeba social media. Wey eye exclusive videos. Na so enye audios, eye videos a mi production team no ya ye ho adwuma ya investigation na ya bre ansa na videos yi ye nseka na ne ye pese etiefo nyina ehunu bie se obe social media sabe no abe paint picture na sabe edurubre bi kura ma o ka se kotokohene na asante hene wonu wo to Galamsey ma ne bron championfo ene ne bron bloggers no omu ne be gu social media no so se omu gu ye wura ani mu ase na empanimfo aka to se wiase mu usi edua emumo aboa koku a enu ani si ye de nkomani nyina ba wie ya obete ne yama ase wati ajaadwo a omanfo etwa na ye wie a yamanana D0rmaahene to adwo a omanfo etwa
na ye wi a ya manana do mahene 42 hours na fuam yenu omana bonti no meyi ano se videos and information they ba bonti no ye boa anase enokre se nana do mahene de social media odiswa gro papa na oba ne target nyina ne se obeka ne ma ebegu asante nko animu ase enti ne ma ye national issue a oman Ghana ye nyina yesu twa ho adwaadwo no ne de ne se oba asante ho tanti na obeka nsembone afa asante man ho na sem nyina ne se eye wono nana do mahene se woye Bron Regional House of Chief President o makwai ema Bron patam ho se woye aban yo se woye de yo umetu Galamsey wo ho da je se wono wawu eda social media ne so na me de sa video no bebrao ebra wo hia Bron Regional House of Chiefs nananom na wode sabe camera si nanim na regional minister ewo ho na woto nanum tuo se ono de ne penso yentu Galamsey bia wodoma ye no okan regional minister enim ye bebo video na mo bia tie bi ema ho no kura no regional minister no e kanta na doma ne sanana e bia wuhunu se yetu Galamsey wo bono ha ne mo Galamsey no e koso pa ema ye no akiri no wone regional minister no kura benya ntokwa serious regional minister no agunanim ase wo media ne so ema ohene ba gi ni mako bibeye video wo ho ema sebi omanfo nyina ehunu se asemo na nana D0rmaahene kan no regional minister regional minister na say ya atro na odi betu media no so ye kwa akotie sa video na ba ka ye ho na ye ba ye exclusive investigation video wo no ye de abegu abontre so am obi ahunu bi na obi anso etimi a kire na dwene afa ho because ye jama yan sase no osay nsu osay but the mercury cyanide na niema ebe sene dia yewra nyi na ebe na mom yewra waba ni ya kan se Galamsey ma o tu san umusa jwambadu antos bienu mekra mi tu bia sopo sa so na nwura drobo yin on tu on nya Galamsey da na madam wase abono ha menti se bia o ye Galamsey o ti se bia o ye Galamsey ma aso nte ebe kwa cost bono abono ha e Galamsey ye ni meeting de ba Galamsey eya dia se wo abonte a o baka se bulumani ha de Galamsey eni ha na mba ye bosumu muani na babia mawura ne Galamsey a medimani akohu no nananom yantua na mo a ebe ya kakra no na aduane eni yensuo no mpo ye nya pinom na meshamobo se mampanyine di tumi ama me se regional minister Galamsey no ye betu so sa na eye afutuo na America se wa ye wadwene so be ye Galamsey ene wo ye Galamsey no obesisa wadwene efise enche ye nyina ye betu ye ho agu forest no na wa ye betu bia nso ene ya nananom wanimo na bia be pakewa enya ade bi se metiase ye wo se mra di no mema mra adi no abusuafo baabi efiri ba abusua ye wo ho ne ete se eye Galamsey ho ntokwa kese bi apagya wo eye doma kroba akoso enam so ama yakum akora bi a wanya 15 years e wo site ama sabe nana D0rmaahene soma abofo akọ abofra no abusua fie pese omu kata asem ne so na abusua no so ayi omanwe se omu de asem ne beba abontre na media wo D0rmaahene patam ho nyina no osaje force ade yo agema bedu hu ehuhu nti omu suro isan se ukopọ ho asem ko kana asem pe na Bron champion for be attack o na esabe mantie bi so attack nti obi antimi nka enti yati asem ne ye se ye bebu apri Bron patam ho ni ahwese de ekoso D0rmaa no eyampa se Galamsey ekoso ana Galamsey enkoso ni yakum obi ana yenkum obi abusua ye bo pri D0rmaa ye yem na ahye se ye krim se Galamsey ekoso D0rmaa patam ho a ehihye omanfo ho a omuntimi mfa metudwa no enya asanketoa na yei na obi tie na so se wohene ba
ohene ba me wo fa afuo eda kuro bi a ewo doma ye fere ho masu na ade chin yei ya de caterpillar bedwi me wo fa nom omu cabbage abusuafo bi banche enkurumafuo adwi ho nyina ya nana D0rmaahene allegedly wakofa Galamsey fuo bi efri Cote d'Ivoire ba omu eba betu Galamsey ama abusuafo no esu twa adwadwo nanso kasamafo ene hwan na beka bia ma omu abusuafo mi do mu a na me compare exclusive videos efa ekuyafo ni so a omu so a yakata so a ahreho mumye nkotie no ye kunu no nso asem a akopia ahemfie no me de hu video abremo yentie adwadwo a masufo esu efre nana D0rmaahene se afedie afron wo mu yenkoni nkotie mra ahreho se Sibadwini ha na da no hweba se yasase ni nyina amna de sebetu nana hwe mfuo ya badwi obi banchefuo nkoa na niema bebre nana banchema nana kanokro sese dia ama masu yehu dia nana yeye yehu dia yeye yehu dia yeye nana yesrew nana yesrew nana shoma dia nana bida nana dia nana shoma nana yehudi ya kan nana shawira ho nana shabrewa mama hema mi abrewa nana abrewa nana abrewa nana shoma supa nana abrantie baako a atunu ho asi nana hwe kabeji no de ato ho yesa wane ka bebeji ni nyina nana ni nyina fe no odua si ade ya hwe wo ma memerwafo nana hwe beba yire di besese bebeji bibia batia beka nana hwe wo ma me abrewa he ni tidwene nana hwe wo ma me abrewa ni tidwene di oda fe wo yo wo ma me abrewa ni tidwene nana wo no wo ho nana yesra wada woro ma nani ri hwe ya school de be hwe school ubele bobe rembe de school mo be na yesra hu ya mabo man kete ya bia ina obenyini na anu ya kwa adwankwa sifa ina be esu sana na kabi ma ya nyasa ya nyankuruma wadwa ma mani na nkuruma na be ni adi bankura na be ya ni ya yere hwe ya ma ye ni adwuma bia wo masu ya ya nti se na banka bia ma yese ya sama ya nti ya so se kan bi ma ye nane yesra tadefo yesra fa na ni sifa ma ye bebe si ya meduma mi ye je o idua cabbage ndi ahwemba September school a ko na sintre ma ye nana oni nyadoa kakumba letrusu ono an ya ya mai oni bebe tu ya ro de ye o nana wa ya wu ya se masa emade nana nya janka mini ma mini papa nana mini kuro mi hana me hwe me mana na masana ya pachi nana nsro nya nana nsro abua mo nana febre ya ne nyo nana wie abusuafo video no na yakwa akotie emu nsem aba se osi be nkuruma nyina bedi benku na be se no matomaso mo nsem na ye toa so a me de exclusive videos bremo a emabunu ye wo bunu ni titru D0rmaahene patam ho omu akokoko site ahodo a ye tu Galamsey wo ho anana D0rmaahene onim ya ese omanfo ensuo ha wo mu a emabunu ne bu afu se afedie ensuo hoi etapo nkyene a waje wo de ekunu no nso asem a akonkyene a waje wo oba abontene a ose omie ntu Galamsey wo bono patam nanso wabobo ano a ye D0rmaahene amasu ene yaboabo ne patam nyina ya tonsase a ye tu Galamsey. So who is behind Galamsey ekoso D0rmaahene ye betie site ho de ekoso ho videos wa yensa aka no ye wi a me breaking it down ebra video so the say air pop up no nana D0rmaahene soma nkrofo bi kokoko enhimfo ne sub chiefs na himfie ye betie conversation ekoso nansa na no yenko sites ahodo a yetu Galamsey no ne yenhwe de yekoso ho enso ne niam a omu sei no sananan ne nsam a woka no odiso ana emfuturo na obetugu yani e wo social media no so yenko ne yenko hwe bibla masa omo ye very strategic nti yenso de atela 2 years time de D0rmaahene yenin so ba kokora se bi kafrache yebetima kwa dwale nkundwa wom na se bi payin ntina fie masedu amfo
ne panyin otena fie ma mmofra we nanka no ye bu nanka we fo oka ho bi ye mo bi no ye mpanfo enso ye fam de no ya ye ye bu ye mpanfo ye fam de no ya ye me de bia ni se best starting money osaje for say the doctor me bo dem apagya me mu onko ba bia betu gold no da onko ho da enu ntima wayi mpanfo bi no ho a so monhwe ne nkrofo no nya mine mpapa no ye mi say ho say sampanfo no kra no sebi I am not doubting their academic credentials, I am not doubting their knowledge about mining bisa bet de be bisa say mining no omuni musen experience ben or more for mining no mra a guide the mining sector no dodo no sign or more suagu omutim. That is the problem. Ye face to mama ha. Ebi adomahene wo good intention. Say okwa bibi dia brado mama. Now mo se bi kafra procedure and the process nkofo na faso ye adwuma no. It is harming the good people of the mama. And we have to talk something about. We have to say something about it. We can't sit there we can't sit there aloof, unconcerned for things to get wrong. Abusafo ne ena abusafo ni biato amnam okwaku badu kromo. Ebi atena na baba eche masu. Ebi adeche na baba ya masu. Enu ntima wo yentie bi ba. De to aso kra de ehu chewi. Yenkoni enkotie video we nso emla. De di kan company na bedi oba no a company a ebetun aboa yen because ye who say Nimo Anglo womo ye companies bi a enya de a won betima adwane ayi na eba say mo kofa nkokowede company bi de ba na kina yen be yen hyewie ebetuwie ne be yen na be kwa in fact how na be ba no ena nse munim na mo ba be convince yenti no ye de ni nyina be mamu satem no mimi be hu a o be cancel bi a wanhwe yi a ba be se majapade konti sika nkura ntwe an be twawo so nti mu no mo ba na mo be ka kire se ayi na eba ebeboa company na oba no enye company bi a be wa be hu free ba bi a na be ba company a obetim so ni monto ana se Anglo na wo mo pese wo mo ba because muni company no ne am be ka kire no na bia mrantie no betum age atum ti me ma say before say nanan be ba ama ye ne ba hia no ye pese ehu company na eba na yetima kan wase age for say dey your doctor Bl00dy out of me ne be ka kire do ma fo nyina say company bi aba ne nchene be betum to good no company is any dini degree bi kala company ni nyina any dini ma ate say degree bi kala no be pese be kire say be wo track record be sate be mine ni free Cote d'Ivoire ne otie ne say na obetima ma yetima atuma ka say company ni ye ana company ni nye no ejina company no ni nduma adi ana se ni nduma oye so nana de nyame ase say oyinya say be Cote d'Ivoire asa kwa kwa company ni nduma ba sate egbeni bi odo ma ha ba ye bi wo kwaku badu krom ba ye bi o ya bofo krom nananom pamachawo ansa ne sa engagement na mo be pese mo ne company ni best na ye no nka be ka say esra nananom muntu bofo ne nka be nko sa nkuro na so ne be nko fe say oye no kura say asa na be ka kire be se be ya ma ba ansa ne betu be gold ni ba ye se be nye ya eni nti ne be nye ye oye no kura say kwana be ka se be fa so atu gold ni sa ne be fa so tu ni nana oye ono pe ni ye betimi afa so adwuma ka say company ne company papa anaso ne company papa ye ntimi fa company ni dini ye ntimi fa ne car ye ntimi fa na ho fe nka so a good company. We can only know the good or the effectiveness of that company based on the track record. Nana enye say yetina himfie keke ni eti asem no the person nyina ye kan hu bom se domafo this company bia oba se opese oba be die ye go duro but Oni yeto ni sa ndamose. Abusiafo ensem okoso odoma wo. Sese die Galamsey headquarters ni ho.